פיין, מען האלט מיר דא דף ל' בית עמוד בית אונטן. יא. ווי האלט מען דא? אמר רב יהודה אמר שמואל, דאס האבן מיר נעכטן געלערנט, מ'גייט עס איבערלערנען ווייל די נושא אין די היינטיגע דף איז די ווי מען פלאצירט די מזוזה אויפן טיר. איז די תורה זאגט וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. וואס איז, so מען לייגט עס אויף די מזוזה. די שעה איז וואס איז דאס וואס איז דאס וואס מיינט א מזוזה? ס'איז דא די door posts, so א טיר איז דא בעצם דריי, איז די actual טיר דאס גייט קיינעם נישט אן, ס'איז נישט די ווארט, מ'רעדט פון א צורת הפתח, וואס איז א צורת הפתח? אז ס'האט צוויי מזוזות פון ביידע זייטן, און ס'האט אויף די top א א פלאץ וואס איז געמאכט פאר די פאר די שער, right? די opening פון די שער. וואס מ'גייט זען אין די היינטיגע דף איז, אז אפילו לאמיר זאגן, ווי מיר זעען all the way אין די end, אז אפילו א פלאץ וואס האט צוויי door posts, אבער לאמיר זאגן ס'האט נישט קיין top, צו ס'איז גארנישט דא אויף די top, ס'איז אפן, אדער אפילו אויב ס'איז דא אויף די top, אזוי ווי מ'האט דא, יא, די די ס'איז נישט לצורך די שער, א שער איז אז ס'האט צוויי צוויי posts אויף ביידע זייטן, און אין די top האט עס אויכעט א א משקוף, איז די משקוף מוז נישט זיין לצורך א טיר, דאס הייסט א משקוף ווייל די טיר זעצט אריין אין דעם. אבער אפילו ס'איז נישט דא קיין טיר, אפילו ס'איז דא א opening וואס איז געמאכט פאר די שער, אז מ'האט דא געעפנט א שער, איז דאס, דאס איז די צורת הפתח. וואס איז אויב ס'האט נישט, אדער אדער ס'איז נישט דא קיין מזוזה, ס'איז נאר דא א דאך. אדער אויב ס'איז דא צוויי זייטן ס'איז נישט דא אויבן, אדער אפילו ס'איז דא אויבן, נאר דאס אז ס'איז אויבן איז, לאמיר זאגן ס'איז אונטער א porch, right? so דו האסט א porch, און אונטער די porch האסטו א, האסטו געמאכט א, אזוי גיבט א דוגמא, יא, דו האסט א porch, אונטער porch ווילסטו מאכן אזא shed, יא, so אונטער די shed, so דו מאכסט א gate ארום דעם, און דו לאזט עס אפן, so בעצם technically האסטו צוויי מזוזות, און דו האסט א משקוף, אבער ס'איז נישט אמת, ווייל דער משקוף איז די דאך פון די porch, יא, דאס איז נישט קיין צורת הפתח, ווען דו לייגסט אונטער דעם לייגסטו א frame, פיין, דאס איז א צורת הפתח. דאס איז, so דאס זענען די ingredients וואס מ'דארף האבן, מ'דארף האבן צוויי מזוזות מיט א משקוף. איז אזוי, אמר רב יהודה אמר שמואל תלאה במקל, אויב מ'האט געלייגט די די מזוזה האט מען installed נישט אויף די מזוזה, און נישט אויף די door post, נאר אויף א שטעקן, יא so די לייגסט א two by four לעבן די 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 ווילסט נישט שמוציג מאכן דיין טיר, אדער לאמיר זאגן, לאמיר נישט רעדן פון א שלעכטע מענטש, לאמיר רעדן פון א גוטע איד, אז זיין טיר איז נישט דא קיין פלאץ, ס'איז נישט גרויס גענוג, ס'איז נישט ברייט גענוג, ווייסט די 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 ס'איז די די טירן וואס לאמיר זאגן די די גלאזערנע טירן פון די porches right? וואס דארט די קענסט נישט לייגן אין די מזוזה ווייל זי גייט אריינזעצן, so וואס וועסטו טון? so דער מענטש אויפגעקומען מיט אזא פאטענט, ער האט גענומען א א two by four, האט ארויפגעלייגט אויף דעם א מזוזה, און ער האט צוגעלייגט די two by four לעבן די לעבן די לעבן די דאס, דאס איז גארנישט ווערט. ווייל ס'איז נישט נאר די מזוזה, ס'איז תלאה במקל פסולה, מאי טעמא בשעריך בעינן, עס דארף זיין אין די שער, דאס איז נישט אין די שער, תנא נמוכה, תלאה במקל, או שהניחה אחר הדלת, ער האט עס געלייגט אויף די וואנט לעבן די טיר, איז איז סכנה ואין בה מצוה, נישט נאר אז ס'איז אין בה מצוה, נאר ס'איז אויך א סכנה, פארוואס א סכנה? דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס מ'זעט אז די גמרא ברענגט כסדר ארויף, אז די מצוה פון מזוזה איז א שמירה, די אייבערשטער איז שומר די מזוזה איז ממש א physical שמירה, איז אויב אזוי איז מיט דעם אז דו האסט א פסול'ע מזוזה איז איז א סכנה. של בית מנבז המלך היו עושים פונדק זיי האבן קיינע זאכן די מזוזה. אז אין א פונדק אין א פונדק איז פטור ממזוזה, right דו גייסט איינשטיין אין א האטעל איז דעמאלטס דארפסטו נישט האבן קיין מזוזה, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין דירת קבע, אויב דו גייסט דינגען א הויז פאר דרייסיג טאג דארפסטו האבן א מזוזה, אבער אויב דו גייסט שלאפן אין א האטעל פאר צוויי אדער דריי נעכט, דארפסט נישט קיין מזוזה, ביז דרייסיג טעג איז מען בכלל נישט מחיוב במזוזה, איז אויב אזוי, איז וואס האבן די בית מנבז המלך געטון? זיי האבן מחמיר געווען אז זיי האבן מיטגעשלעפט מיט זיך א two by four וואס האט געהאט אויף דעם א מזוזה, און יעדע האטעל ווי זיי זענען געקומען שלאפן האבן זיי עס געלייגט לעבן דעם טיר, האבן זיי דאס געטון, און דאס איז extra credit, דאס קענסטו טון וואס דו ווילסט. ואמר רב יהודה אמר שמואל מצוה להניחה בתוך חללה של פתח, אז מען דארף עס לייגן אין די חלל פון די פתח, right? די מקום המזוזה איז אין די שער. יא, ס'דא אזוי, ס'דא א שער, יעצט די די מזוזה דארף מען לייגן אין די אין די אין די שער, אין די inside, right? די, נישט אויף די וואנט, אין די, נאר inside. יא, האסט דא, האסט א הויז. ס'איז קלאר די מעשה וואס איך זאג? דא, אה, דא. דאס איז דאס איז דאס חייב במזוזה. יא, אזא שער חייב במזוזה. האט צוויי מזוזות. און האט א משקוף. יא? יעצט, די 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 מצוה איז, דאס איז די רעכטע זייט, ארון קודש איז נישט מחויב במזוזה, אבער לאמיר, יא? אבער דא דארף מען לייגן די מזוזה דא. דא דא איז נישט גוט. יא? דא איז נישט גוט, דאס איז בחוץ. זאגט גמרא פשיטא, בשעריך כתיב. זאגט גמרא ניין. די גמרא גייט שפעטער זאגן, יא, וואס זאגט די גמרא דא? אה, איין מינוט, הער א מינוט. דא, דאס איז אויך א גוטע דוגמא, ווייל דאס איז א טיפע משקוף, א טיפע מזוזה. יעצט, אין אזא מזוזה, ווי לייגט מען די מזוזה? so לאמיר זאגן דאס איז נאך צוויי טפחים טיפער, ווי לייגט מען די מזוזה? זאגט רבא, אז מען דארף עס לייגן בטפח הסמוך לרשות הרבים. פארוואס? וועט די גמרא באלד זאגן פארוואס. מען דארף עס לייגן בטפח הסמוך לרשות הרבים. איז יעצט, אויב אזוי זעהט אויס אז די objective דא איז צו לייגן ווי נענטער צו רשות הרבים. איז אויב אזוי, דא איז הכי טוב. יא, ווייל דאס איז נאך נענטער צום רשות הרבים. און technically בשעריך איז עס, ווייל ס'איז נישט אויף א שטעקן בטפח הסמוך דאס, ס'איז אין די actual בית, איז זאגט די גמרא ניין, בשעריך מיינט אז מ'דארף עס לייגן דא און נישט דא, איי מ'דארף עס לייגן דא בטפח הסמוך לרשות הרבים, פיין דאס איז אין די חלל בטפח הסמוך לרשות הרבים, נישט דא, דא, אבער דא נישט. אמר רב יהודה אמר שמואל מצוה להניחה בתוך חללו של הפתח, זאגט גמרא פשיטא. בשעריך, דארפסט לייגן אין די שער. זאגט גמרא סלקא דעתך אמינא והאמר רבא וואס מ'גייט שפעטער זען א מצוה להניחה בטפח הסמוך לרשות הרבים. איז אויב אזוי כמה דמרחיק מעלי, איז אויב אזוי ווי נענטער צום רשות הרבים איז בעסער, איז אויב אזוי ממש אין די רשות הרבים איז נאך בעסער, קא משמע לן אז ס'דארף זיין בחללו של הפתח והאמר רב יהודה אמר שמואל. כתבה על שני דפים, by the way, האסט משים לב געווען אז אלע הלכות דא זענען רב יהודה אמר שמואל. סתם אמאל זעט מען אזא סוגיא. וואס איז געווען, מזוזה איז געווען שמואל'ס, זעהן, ממש, מען האט נאך אסאך הלכות דא, אלץ די פלאץ ווי ס'בוילעט זייער שטארק איז אין הלכות חנוכה, גאנץ הלכות חנוכה קומט פון רבא, סתם, קען זיין, כ'ווייס נישט וויפיל אנדערע נעמען פון אמוראים זענען דערמאנט אין די גאנצע גמרא דארט אין שבת, דף כ"א כ"ב, אלעס איז רבא, אלעס, כ'מיין אלע הלכות חנוכה קומט פון רבא, so בעצם וואס איז געבליבן, די וועג די די וועג וואס איז אונז געבליבן וואס האט survived דורכאויס whatever איז הלכות הלכות חנוכה לרבא, יא דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, איז דא זעט אויס אז הלכות מזוזה לשמואל. על כל פנים איז אמר רב יהודה אמר שמואל כתבה על שני דפים, אויב מען האט עס געשריבן אויף צוויי columns, יעצט איז א שאלה צו בשני דפים מיינט מחלוקת רש"י תוס' צו בשני דפים מיינט אויף צוויי אנדערע please אויף צוויי אנדערע שטיקלעך קלף אדער אויף צוויי columns אפילו אין די זעלבע שטיקל קלף ס'איז מחלוקת רש"י תוס' anyway אבער כתבה על שני דפים פסולה איז עס פסול. מיתיבי כתבה על שני דפים והניחה בשני ספין אויב איינער האט עס געשריבן אויף צוויי דפים און ער האט עס געלייגט אויף צוויי אנדערע door posts meaning אין די זעלבע שער איינס אויף די רעכטע זייט איינס אויף די לינקע זייט איז הלכה איז פסולה זאגט די גמרא אבער משמע הא בסף אחד כשרה. איז משמע אז ווען איז כתבה שני דפים פסולה, דאס איז ווען דו האסט עס נישט נאר געשריבן אויף צוויי דפים, נאר דו האסט עס צעטיילט און ארויפגעלייגט אויף צוויי ספין. אבער אויב דו האסט געלייגט, דו האסט געהאט צוויי דפים, צי צוויי דפים מיינט איין שטיקל קלף מיט צוויי columns, אדער צו עס מיינט צוויי שטיקלעך קלף, ס'איז משמע אבער אויב דו האסט גענומען ביידע איינס שמיא און צוויי משמיא, און דו האסט געלייגט אויף איין סף הבית, אויף איין מזוזה, איז משמע אז ס'איז כשר. די גמרא ניין. ס'מיינט ראויה לשני ספין קאמר, אז אויב דו האסט געשריבן אויף צוויי columns וואס יעצט technically איז עס ראוי אז מען קען עס אפשניידן און לייגן אויף צוויי door posts, אין אזא אופן איז עס פסול. אמר רב יהודה אמר שמואל. ניין, איינס אויף די רעכטע זייט און די לינקע. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט צו ס'איז פסול. א מצוה צו לייגן, כ'ווייס נישט צו ס'איז פסול. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה, שכוח. אמר רב יהודה אמר שמואל, במזוזה, הלוך אחר היכר צור. מען זאל גיין נאך די היכר צור. מאי היכר צור? אמר רב אדא, אבקתא. היכי דמי, כגון פתחא דבין תרי בתי, בין גברא לבין נשא, דארף מען גיין אחר היכר צור. okay, וואס מיינט דאס? ס'איז דא, די מזוזה דארף זיין אויף די רעכטע זייט. יעצט, מזוזה דארף זיין אויף די רעכטע זייט. איצטער, וואס איז די רעכטע זייט? so ווען דו קומסט אריין אין א הויז, איז זייער פשוט, יעדער ווייסט די רעכטע זייט איז די רעכטע זייט ווען דו קומסט אריין. פיין, וואס איז אויב דו האסט א פלאץ אין די הויז בין גברא לבין נשא, ווי רש"י זאגט, דו האסט מענטשן וואס קומען ביי דיך אינדערהיים, אבער נאכדעם דו ווילסט האבן personal quarters וואס דארט קען זיך די ווייב דרייען בצניעות און עס קומען נישט אריין קיין פרעמדע מענטשן דארט. יא? איז יעצט איז so דו האסט דא צוויי חלקים אין די הויז, יעדער האט א private entrance, יא? so יעצט די טיר אינצווישן, ווי גייט די טיר אינצווישן? די טיר אינצווישן גייט פון דא צו דארט אדער פון דארט צו דא? אויב ס'איז נאר דא איין entrance צו די הויז, איז דעמאלטס איז די כלל גייט זיין אז ווי מער אריינציר אין די הויז, איז די רעכטע זייט איז די וועג אריין אין די הויז, right? so דו גייסט מער און מער און מער אריין, איז די מער אריין איז אלץ די שער איז די רעכטע זייט. אבער אויב ס'איז דא צוויי entrances, איז דא צוויי entrances, איז דא דא די פלאץ אין הויז און די פלאץ אין די הויז, יעצט די טיר אינצווישן, ווי ביסטו קובע צו דאס גייט פון דא צו דארט אדער דא צו דארט? ס'איז arbitrary, right? איז די וועג איז די. ניין! ס'איז דא צוויי entrances. אויב ס'איז דא נאר איין טיר פון אריין פון די גאס, איז דעמאלטס גייט די רעכטע זייט גייט עס אייביג זיין ווי מער אריין. so לאמיר זאגן ערשט איז דא די פלאץ ווי מענטשן דרייען זיך און נאכדעם איז דא פלאץ ווי די הנה באוהל, איז דעמאלטס אויב איר פלאץ איז די טיפסטע פלאץ אין די הויז, איז דעמאלטס די וועג אריין צו איר quarters איז גייט זיין די רעכטע זייט די וועג אריין. אבער אויב זי האט אויך א private entrance, so זי האט א entrance צו איר quarters, די עולם האט א entrance צו ווי זיי קומען, און נאכדעם די טיר אינמיטן, די ווייבער שול דא. די ווייבער שול דא, למשל, יעצט די ווייבער שול נישט דא פונקט ווייל דאס איז קלאר אז דאס איז די עיקר פלאץ אין די בית מדרש, אבער בעצם דא איז ממש די ענין, דא האסטו א טיר אריין אין בית מדרש, האסט א טיר אריין, א טיר פון די גאס אריין אין בית מדרש, א טיר פון די גאס אריין אין די ווייבער שול, נאכדעם דא א טיר אינצווישן. איז די טיר וואס גייט ווי? יא, וואס איז רעכטס וואס איז לינקס? איז די פאטענט פון די גמרא איז היכר ציר, היכר ציר מיינט די hinges. דו דארפסט זען וועלכע direction די טיר עפנט זיך. אויב דו האסט נישט קיין טיר איז א גרויסע פראבלעם, יא, איך ווייס נישט. אבער אויב ס'איז דא א טיר איז א היכר ציר, אויב ס'איז נישטא קיין טיר ווייס איך נישט. דאס דארפסטו שוין פרעגן די ראשונים און אחרונים. אבער די גמרא זאגט אז א ציר איז א hinge, אבקתא איז די socket, I guess דארט ווי ס'קנאקט אריין, איז יא, so so די שאלה איז וועלכע וועלכע וועג די טיר עפנט זיך. okay. ברוך אתה אדוני העולם מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ריש גלותא, בנה בתא, בנה ביתא, זיי האבן געבויט א הויז. אמר ליה לרב נחמן האט דער ריש גלותא געזאגט פאר רב נחמן, קבע לי מזוזתא. לייג מיך אריין א מזוזה. אמר רב נחמן תלי דשא ברישא. meaning ער לכאורה האט געפאדערט פון רב נחמן צו מאכן א מזוזה. meaning אין די construction project אז ער זאל טרעפן די door post דארט, לייג ארויף די מזוזה, install די מזוזה אויף די door post. רב נחמן זאגט ניין ס'ארבעט נישט אזוי, לייג אריין install די door post און נאכדעם וועל איך לייגן די מזוזה. אויב נישט איז תעשה ולא מן העשוי. אמר רב יהודה אמר רב, אה, so ס'איז, דאס איז בשם רב. ס'קען זיין ס'איז נישט שמואל'ס סוגיא, ס'איז רב יהודה'ס סוגיא. רב יהודה בשם זיינע צוויי רעבעס, רב יהודה כידוע האט געהאט צוויי רעבעס. רב יהודה האט געלערנט ביי רב און געלערנט ביי שמואל. און so, פריער האט מען געזען כמה הלכות רב יהודה אמר שמואל און הלכות מזוזה. יעצט וועט מען זען הלכות אמר רב יהודה אמר רב. עשאה כמין נגר פסולה. אויב מ'האט עס געלייגט כמין נגר איז פסולה. וואס איז כמין נגר? אה. so, א נגר, יעדער ווייסט מיינט א נגר, א נגר איז א carpenter. די שאלה איז, so דא איז, די שאלה דא איז אזוי, ס'מיינט, so ווי רשי און די רמב"ם לערנען, אז ס'מיינט אז עס איז געלייגט אזוי ווי זיי האקן אריין אין די וואנט, איז אויב מ'לייגט די מזוזה אזוי, יא, לייגסט עס אזוי, יא. so עס קען מיינען גראדע, עס קען מיינען אפילו אריין. עכט כמין נגר וואלט געמיינט all the way אריין. אבער לאמיר זאגן ער לייגט עס אזוי, יא? איז דא איז בכלל, נישט דא, אבער דא. לייגט עס אזוי איז פסול, א מזוזה דארף זיין אזוי, עס דארף זיין גראד. יא עס דארף זיין גראד, straight. א מזוזה דארף זיין אזוי, לויט רש"י און די רמב"ם, א מזוזה דארף זיין גראד. יעצט אויב דו האסט געלייגט אזוי, איז עס פסול. תוספות האלט פארקערט. תוספות האלט אז כמין נגר מיינט אזוי, און א מזוזה מוז מען לייגן אזוי. וואס טוהן מיר אונז היינט? וועגן דעם מאכט מען היינט א פשרה, מאכט עס שיף, ווייל שיף איז נישט פסול אזוי ווייל ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט פסול אזוי ווייל ס'איז נישט אזוי, ס'איז שיף, איז עס זיין כשר לכולי עלמא, דאס וואס די אשכנזים טוהן, אבער בעצם סיי רש"י סיי די רמב"ם זענען ביידע מסכים אז א מזוזה קומט גראד ארויף שטייעדיגערהייט, so כמין נגר וועט מיינען ליגעדיגערהייט, so כמין נגר איז פסול. איני והא כי אתא רבי יצחק בר יוסף אמר, כולהו מזוזתי דבי רבי, כמין נגר הוו עבידן. אז די מזוזות ביי רבי אינדערהיים זענען געווען כמין נגר. ונאך א אינטערעסאנטע זאך איז געווען ביי רבי אינדערהיים, האי פתחא דעייל בי רבי לבי מדרשא, די טיר וואס דורך דעם איז רבי אריינגעקומען אין בית מדרש לא הוה ליה מזוזה, האט בכלל נישט געהאט קיין מזוזה. על כל פנים אבער בנוגע די ערשטע point, אז די מזוזות ביי רבי איז געווען כמין נגר, אונז זאגן מיר דאך יעצט אז ס'איז פסול כמין נגר. גמרא לא קשיא, הא דעבידא כסיכתא, הא דעבידא כאיסתברא. אויב ס'איז גראד אזוי ווי א נאגל, ס'איז אריינגעשטעקט כמין סיכתא אזוי, דאס איז זיכער פסול. און אזוי איז רבי'ס מזוזות נישט געווען. רבי'ס מזוזות זענען געווען כמין כאיסתברא. וואס מיינט כסתעבירה? איז רשי זאגט בעצם געווען געבויגן, ס'איז געווען גרויסע מזוזות, so האלב פון די מזוזה איז געווען גראד און די bottom איז געווען איינגעקנייטשט, און וועגן דעם האט מען געזאגט כמין נגע. יעצט דאס איז א גרויסע פראבלעם, ס'דא וואס ווילן נישט זאגן אזוי, ס'דא וואס ווילן טאקע זאגן אז דא איז די מקור פון שיף, אז רבי'ס מזוזות זענען געווען טאקע שיף, זענען נישט געווען אזוי, זענען געווען שיף, און דאס איז כשר, כשר איז אזוי איז acceptable. איני, גמרא בנוגע די צווייטע הלכה, די טיר אריין אין בית מדרש האט נישט געהאט קיין מזוזה, דאס הייסט די טיר אין בית מדרש דארף נישט האבן קיין מזוזה? והאי פתחא דהוה עייל בי רב הונא לבי מדרשא והוה ליה מזוזה. די גמרא איז א גרויסע חילוק. האי רגיל הוה דאמר רב דאמר רב במזוזה הולך אחר הרגיל. פשט אזוי, א טיר וואס נאר רבי איז אריינגעקומען איז נישט קיין נארמאלע טיר, נאר רבי איז אריינגעקומען אזא טיר איז א קליינע טיר, דאס דארף נישט האבן קיין קיין מזוזה. פשט איז אזוי, די שאלה דא איז, א צימער וואס האט צוויי טירן, און איין טיר נוצן ninety eight percent פון די מענטשן, און איין טיר נוצט א אנדערע מענטש, די מזוזה דארף מען לייגן אויף די טיר וואס ninety eight percent פון די מענטשן קומען אריין, און וועגן דעם רבי'ס רבי'ס טיר וואס ער האט גענוצט אריינצוקומען, איז דאס האט נאר ער גענוצט, ממילא דארף נישט האבן קיין מזוזה, אבער רב הונא'ס טיר איז נישט נאר ער גענוצט די טיר, די עולם האט גענוצט די טיר, ממילא דארף יענע, דאס איז א רגיל, ממילא האט יענע טיר געדארפט א מזוזה. אמר רב זירא. אמר רב מתנא אמר שמואל, מצוה להניחה בתחילת שליש העליון, די מקום המזוזה איז אין די העכסטע דריטל פון די מזוזה, פון די טיר. ורב הונא אמר, מגביה מן הטפח מן הקרקע טפח, א טפח העכער פון די קרקע, מרחיק מן הקורה טפח, א טפח אוועק פון די פון די דאך, וכל הפתח כולו כשר למזוזה. so דא דא די מחלוקת. אדער איז עס anywhere חוץ פון די top טפח bottom טפח anywhere אין די טיר, אדער דארף עס זיין אין די top דריטל פון די טיר. מיתיבי, מגביה מן הקרקע טפח מרחיק מן הקורה טפח וכל הפתח כולו כשר למזוזה, דברי רבי יהודה. איז רבי יהודה זאגט ממש ווי רב הונא. רבי יוסי אמר, קשרתם וכתבתם מה קשירה בגובה, אזוי ווי קשירה אזוי ווי תפילין דארף זיין בגובה פון די ראש, אזוי אויכעט אף כתיבה בגובה, אזוי אויך די כתיבה די מזוזה דארף זיין בגובה, וואס מיינט בגובה? בגובה מיינט לכאורה all the way ממש ביים דאך, יא אזוי ווי אזוי ווי די תפילין איז די העכסטע פלאץ, יא די תפילין איז בגובה, איז אויב אזוי די מזוזה דארף זיין בגובה, לויט דעם דארף די מזוזה זיין ממש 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 ביי די דאך, איז אויב אזוי למעשה וואס די פראבלעם דא איז איז בשלמא לרב הונא דאמר כרבי יהודה, רב הונא זאגט ווי רבי יהודה אז ס'דארף זיין anywhere in between, יא די top טפח און די bottom טפח anywhere איז כשר, אבער שמואל וואס זאגט עס דארף זיין די שליש העליון, דאמר כמאן, לא כרבי יהודה ולא כרבי יוסי, פארוואס ווייל רבי יוסי זאגט עס דארף זיין all the way ביים דאך, און שמואל זאגט בשליש העליון, אמר רב הונא בריה דרב נתן, לעולם כרבי יוסי וואס זאגט בגובה, ומאי תחילת שליש העליון דקאמר להרחיקה שלא להרחיקה מן ה להרחיקה, אז וואס שלא להרחיקה מן הקורה של מעלה יותר משליש. פשט עס ארבעט פארקערט, ער זאגט אזוי. ער זאגט, ווען ער זאגט שליש עליון, ס'מיינט נישט אז ס'דארף זיין דא, קוק. וואס איז שליש עליון? נעם די פלאץ פון דא ביז דא, דארפסט נישט נעמען א tape measure, קענסט טון אין קאפ, יא, רעכטס פון דארט, שליש עליון, לאמיר זאגן דאס, יא, די area דא, דאס איז שליש עליון, יא. יעצט וואס ר' יהודה זאגט איז, so אונז האבן געמיינט אז די מקום דא איז אז ס'דארף זיין, ס'דארף זיין דא. די מקום המזוזה איז דא. יא? אזוי האסטו געמיינט. דאס איז די מקום המזוזה. זאגט גמרא ניין, נישט דאס זאגט ער. ער זאגט אז פון דא, פשט איז אזוי. רבי יוסי זאגט אז די מקום המזוזה איז דא. יא, רבי יוסי זאגט די מקום המזוזה איז דא. איז אויב אזוי, וואלסטו געוואלט מיינען אז רבי יוסי האלט אז נאר דא איז כשר. זאג איך דיר ניין. וואס מיינט בגובה? anything פון דא ביז דא הייסט גובה. און ווען ער זאגט שליש העליון מיינט אז פון דא הייסט שוין גובה. again, וואס מיינט גובה? ס'איז דא מחלוקת, וואס איז די מקום המזוזה? איז anywhere מקום המזוזה? אדער בגובה? איז די מחלוקת תנאים. פיין. ס'איז מחלוקת תנאים איז מחלוקת אמוראים. פיין. שמואל זאגט בשליש העליון. די גמרא האט געזאגט ס'איז דלא כמאן, ווייל אדער די מקום המזוזה איז דא, אדער אדער anywhere. די גמרא ניין. ווען איך זאג אז די מקום המזוזה איז בגובה, מיינט נישט ממש דא. דו דארפסט נישט לייגן די מזוזה דא. דו קענסט לייגן די מזוזה anywhere פון דא ביז דא הייסט גובה. און ממילא שמואל זאגט ווי ווי רבי יוסי. אמר רבא, מצוה להניחה בטפח סמוך לרשות הרבים. אה, דאס איז וואס מ'האט פריער שוין געברענגט. מצוה להניחה בטפח סמוך לרשות הרבים. דאס איז בגובה. אה, דא גיבט ער הערה. עס קען, איך האב דאס געטראכט למעשה בשעת איך האב געלערנט. אבער אזוי איז ס'איז יא, ס'איז יא, meaning בדרך כלל די תורה זאגט קשרתם אויף די יד. שאתה בנוסף על ידיך. אבער למעשה איז דא א קשר אין די שרש אויכעט. פיין, אבער די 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 קשירה איז אז די תפילין דארף זיצן בגובה שרש. דו דארפסט דא קושר זיין די תפילין אז עס זאל זיצן דא, יא מיט א רצועה ביסטו אים קושר. אמר רבא מצוה להניח בטפח הסמוך לרשות הרבים. יא אויב דו האסט א טיפע מזוזה, איז יא מיין א טיפע שער, איז דארפסטו עס לייגן דא נענטער צו די צו די רשות הרבים, אין די שער, יא, אין די חללה של פתח, אבער סמוך לרשות הרבים. מאי טעמא? רבנן אמרי כדי שיפגע במזוזה מיד, כדי אז דו זאלסט ווי, יא דו קומסט דאך אריין אין די שער, זאלסטו גלייך אריין, אמת איז דו קענסט דיך פארשטעלן ס'איז דא א לאנגע לאנגע מזוזה, right? אסאך מאל האסטו א שטיין אין די וואנט, קענסטו האבן ממש זייער זייער א טיפע מזוזה, יא? right? דו לייגסט דא א, עס קען זיין דריי פיס טיף, נאר די די שטיין פון די מזוזה איז א פתח. נו, און ווי לייגסטו די מזוזה? זאגט דער רבי, ממש ביים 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 ביי די רשות הרבים, ווי א טפח סמוך רשות הרבים, פארוואס? אדער כדי שיפגע במזוזה תחילה, אדער ווייל דו ווילסט האלטן די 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 שמירה, ווען דו לייגסט א שומר, ווי לייגסטו די שומר? לייגסט די שומר אינדרויסן, אז דו לייגסט די שומר all the way אינעווענדיג, לייג די שומר אינדרויסן, איז איז רבנן אמרי כדי שיפגע במזוזה מיד, רבי חנינא מסורא אמר כדי היכא דתינתריה, אז זאל מען היטן, אמר רבי חנינא, בעי ראי' שלא כמצות הקדוש ברוך הוא מצות בשר ודם, מצות בשר ודם מלך יושב בפנים, ועם משמרין אותן בחוץ, יא, אז די מלך זיצט אינעווענדיג, און די עם היט אים אינדערויסן. מצות הקדוש ברוך הוא אינו כן, עבדיו יושבים בפנים, והוא משמרן בחוץ, שנאמר השם שומרך השם צלך יד ימינך, ממש א מורא'דיגע זאך. די אייבערשטער היט יעדע איד, די אייבערשטער היט יעדע אידישע הויז, און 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 זיי און און ס'איז ממש ס'גייט זייער געשמאק מיט וואס מ'האט געשמועסט נעכטן ביים ביים חומש שיעור, אז די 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 מ'האט נעכטן מאריך געווען אין די ענין פון עבודה זרה, אז די objective אין די אין די השקפת העולם פון די עובדי עבודה זרה איז א מענטש באשאפען געווארן אלס א אלס פשוט לצורך די געטער, די געטער האבן א צורך, זיי דארפן עסן, זיי דארפן מ'זאל זיי דינען, זיי דארפן מ'זאל זיי ברענגען קרבנות, און לצורך דעם האבן זיי באשאפן מענטשן, אדער זענען מענטשן באשאפן געווארן כדי זיי צו פיטערן. יא, איז די גאנצע מענטש איז דא אלס א אלס אלס א צורך משמש צו זיין די געטער. אבער מצות הקדוש ברוך הוא אינו כן. מצות הקדוש ברוך הוא איז אז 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 די אייבערשטער דארף דיך נישט האבן פאר זיין survival. די אייבערשטער דארף נישט האבן זאלסט אים watch ן, זאלסט אים היטן. לאז מיך אפ, איך דארף דיך נישט האבן. דו ביסט נישט דא מיך מיך צוליב צו טון. דאס איז די point. meaning, איך דארף דיך נישט האבן פאר מיין survival. פארקערט, איך בין דא פאר דיך. וירא אלקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. איך האב באשאפן א וועלט, א גוטע וועלט, אז דו זאלסט האבן א גוטע וועלט. און איך וויל ס'זאל זיין צדק און משפט, חסד ורחמים, ווייל איך וויל דו זאלסט האבן א גוטע וועלט, און איך וויל דו זאלסט האבן א גוטע לעבן. איך בין מוחל אויף מיין כבוד אויב דו ביסט okay. יא, דאס איז די, דאס איז די ממש מן הקצה אל הקצה, די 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 חילוק צווישן די relationship צווישן און מצות הקדוש ברוך הוא און מצות בשר ודם. דרש רבי יוסף בריה דרבא משמיה דרבא, העמק לה טפח פסולה, אויב האט אריינגעבויט די מזוזה א טפח אריין אין דעם טיר, לאמיר זאגן אין שער יפו, וועסטו זען אז ס'איז שער יפו דא א מזוזה, נארמאלע מזוזה, לכאורה אזוי ליגט מיך אין קאפ, אבער אין שער שכם לאמיר זאגן, וועסטו זען עס קומט ביי די שער, וועסטו זען אסאך צעמענט ארויפגעקלעבט, פארוואס? ווייל מ'האט געלייגט א מזוזה, די רשעים האבן עס אראפגעריסן, איך ווייס נישט די ציונים צו די אראבער, אבער די רשעים האבן עס אראפגעריסן, יעצט בעצם עס דארף דאך האבן א מזוזה, איז וואס מען דארף טון איז, וואס מען האט געטון איז מען האט אריינגעלייגט א מזוזה, און מען האט געלייגט צעמענט העכער דעם, so דאס איז okay, דאס קען מען טון, אבער דאס איז נאר אויב עס איז נישטא קיין טפח, אבער אויב איז דא א טפח צעמענט, אדער מען האט אריינגעגראבן א טפח, איז דאס שוין פסול. העמק לה טפח, פסולה. לימא מסייע ליה, ס'דא א ברייתא וואס זאגט ממש אזוי, הניחה בפצין, ער האט עס אריינגעלייגט אין די טיר, או שתלה עליה מלבן, אדער ער האט געלייגט אויף דעם א ציגל. אם יש שם טפח, צריך מזוזה אחרת. אם לאו אין צריך מזוזה אחרת. וואס? יא, א טפח מאכט עס אז ס'איז נישט, יא, ס'איז נישט אויפן טיר. גמרא, ניין, meaning די הלכה איז אמת, אבער קיין ראיה האסטו נישט, ווייל ס'קען זיין דארט אז מ'רעדט אז העמק הניחה בפצין, די פצין דארט וואס מ'רעדט פון איז אז בפתח שאחורי הדלת, מ'רעדט נישט פון די זעלבע טיר אפילו, מ'רעדט אז ס'איז דא דא צוויי טירן איינס לעבן דעם צווייטן, איז אויב ס'איז within א טפח, איז דעמאלטס דארף די אנדער צווייטע טיר I guess נישט קיין מזוזה. גמרא, אבער וואס הייסט? הא בהדקתני לה פתח שאחורי הדלת, אם יש שם טפח צריך מזוזה אחרת, אם לאו אינו צריך מזוזה אחרת. גמרא כיצד קתני, די גמרא, עס קען נישט זיין אז ס'מיינט ווען מ'רעדט אז דא דא נאך א קליינע טיר לעבן דעם, ווייל אויב יא, שטייט דאך בפירוש אין די ברייתא נאך א הלכה, חוץ פון הניחה בפצן, שטייט נאך א הלכה אז אויב איז דא נאך א טיר, זאגט די גמרא ניין, כיצד, וואס מיינט הניחה בפצן? ס'מיינט אויב האסטו געמאכט אז ס'דא דא צוויי טירן און איז דא א מזוזה אויף די גרעסערע עיקר טיר, איז דעמאלטס איז דארף די צווייטע טיר נישט קיין מזוזה ווי לאנג די צווייטע טיר איז within א טפח פון די ערשטע טיר. okay. תנא, העמיד לה מלבן של קנה. אויב איינער האט געמאכט א gate, א fence פון bamboo, חותך שפופרת, ומניחה. סאו דא איז דא א fence פון bamboo. יא? יעצט איז דא א opening. און די opening איז ממש א שער, right? יא, די גאנצע וואנט קומט צו א end. און האסט דא א opening. איז וואס די ווי לייגט מען די מזוזה דא? איז עפענסט איינע פון די bamboo און שטעקסט אריין א מזוזה אין דעם. beautiful. דאס איז די גמרא אבער מיין אמר רב אחא בריה דרבא לא שנו אלא שהעמיד לבסוף חתך. דאס איז נאר אויב ער האט ערשט אוועק געשטעלט די וואנט, די טיר, meaning די גאנצע די גאנצע די גאנצע gate, און נאכדעם האט ער עס געטון. אבער חתך והניח לבסוף העמיד, דאס איז פסולה ואל תעשה ולא מן העשוי. אבער אויב דו האסט עס געמאכט פאר דו האסט אויסגעשפרייט דיין גאנצע mat האסט אויסגעשפרייט אלס א טיר, האסט שוין געמאכט די מזוזה, איז תעשה ולא מן העשוי ווייל דו האסט עס געלייגט אויף א mat, א mat איז נישט מחויב במזוזה. ווען ווערט עס מחויב במזוזה? ווען ס'ווערט א טיר, און ווען ס'ווערט א טיר דעמאלטס איז עס חייב במזוזה, דעמאלטס קענסטו מאכן א מזוזה. אבער אויב נישט האסטו געמאכט תעשה ולא מן העשוי. אמר רבא הני פתחי שמאי פטורין מן המזוזה. ניין. any time דו האסט א מצוה, ניין, פשט אזוי, די תורה זאגט מאך, לייג א מזוזה אויף דיין טיר, פיין, איז אויב דו האסט א טיר, האסטו א חיוב צו לייגן א מזוזה, פיין, דא האסטו נישט, דא איז אזוי, דו האסט געמאכט, דו האסט א mat, דאס איז א טיר? ניין. זייער גוט. ס'מחויב במזוזה? ניין. יעצט, דו נעמסט דעם mat, ווייל אויף די floor, דו לייגסט אים ארויף א מזוזה. האסטו געלייגט א מזוזה אויף א mat. האסט גארנישט געטון. האסט קובע, האסט גארנישט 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 געטון. יעצט נעמסטו די bamboo און דו לייגסט אים ארום און דו מאכסט אים א טיר. יעצט די טיר האט קיינמאל נישט געהאט קיין מזוזה. די טיר איז מחויב במזוזה יעצט? יא. ער האט א מזוזה? ניין. מ'האט קיינמאל נישט קובע געווען א מזוזה אויף די טיר. ס'איז געווען א מזוזה אויף א mat. א מזוזה אויף א mat איז גארנישט. דאס מיינט תעשה ולא מן העשוי. אמר רבא, הני פתחי שמאי פטורין מן המזוזה. אז פתחי שמאי זענען פטור פון מזוזה. זאג מיר מאי פתחי שמאי? פליגי בה רב רחומי ואבא יוסי. חד אמר דלית להו תקרא וחד אמר דלית להו שקיפה. איז אדער so מ'גייט געבן דרש איז ערשטע פשט, אדער עס האט נישט קיין מזוזות, אדער עס האט נישט קיין משקוף, ס'פעלט איינע פון די צוויי זאכן. איז אויב אזוי איז עס פטור מן המזוזה, ווייל דאס זענען די, דאס איז, דאס מיינט פתחי שמאי, פתחי שמאי מיינט א שוואכע, א שוואכע, א שוואכע אין פתח, דאס איז נישט קיין גוטע פתח, א א א א defect, א נישט גוטע פתח, וואס מיינט א נישט גוטע פתח? אדער עס פעלט אים אין די משקוף אדער עס פעלט אים אין די מזוזה. אמר רבא אמר רבה בר שילא אמר רב חסדא, אכסדרה פטורה מן המזוזה, לפי שאין לה פצימין, א א אכסדרה, וואס איז א אכסדרה? יא. so basically, so וואס רש"י דא describe ט איז אז ס'דא דא דריי א ח', און ממילא א ח' האט נישט קיין טיר. דאס אז דא דא צוויי ווענט איז א שיינע זאך, קיין טיר איז דא נישט דא, און וועגן דעם איז פטור ממזוזה. ס'האט נישט קיין פצימין. יא וואס איז די פצימין? די פצימין איז די די frame, ס'האט נישט קיין frame. איז אמרו יש לה פצימין חייבת, אבער אויב ס'האט יא א frame, וועט עס זיין מחויב, לחיזוק תקרה דעבידא. די frame איז דאך נישט דא אלס א שער, די frame איז דא posts צו האלטן די דאך, יא דא דא א אכסדרה, וואס דא דעם, ס'איז דא דא א דאך, ס'איז א ח' מיט א דאך, איז יעצט ווען דו גייסט אריין אין די ח', איז דא א דאך, so די דאך האלט זיך אויף די ווענט, די גמרא זאגט אפילו ס'גייט דא זיין posts, זאג איך אייך אז די posts זענען דא צו האלטן די דאך, און posts זענען דא צו האלטן די דאך איז נישט קיין שער, ס'איז נישט קיין מזוזה, איז אויב אזוי איז אפילו ס'האט פצימין, אפילו איז דא א frame איז נאך אלץ זאל עס זיין פטור מן המזוזה. די גמרא ביסט גערעכט, אזוי דארף מען טאקע זאגן. הכי קאמר, אף על פי שיש לה פצימין פטורה שאין עשינוי אלא לחיזוק תקרה. אמר אביי חזינא להו לאספלידא דבי מר דאית ליה פצימא ולית ליה מזוזתא, אז טאקע אזוי איז געווען ביים רעבן, אז ביים רעבן, ביי די porch פונעם רעבן, איז געווען פצימא, עס איז נישט געווען טאקע, עס איז נישט געווען קיין מזוזה, פארוואס איז נישט געווען קיין מזוזה? ווייל עס איז לחיזוק תקרי דעבידא. יא, וועגן דעם, אז די סיבה פארוואס דא למעשה נישטא קיין מזוזה, קען קען זיין צו עס דארף יא אדער נישט, די סיבה פארוואס דא נישטא קיין מזוזה איז וועגן דעם, יא, אז דא איז נאר דא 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 technically איז נישט דא עכט קיין צורת הפתח, פארוואס? ווייל ס'איז דא posts, און די דאך איז די ווענט פון די air condition, די ווענט פון די air condition איז לחיזוק תקרי דעבידא, ס'איז א חלק פון די דאך, ס'האט גארנישט צו טון מיט די שער פון די, ס'איז פונקט די צוויי זאכן aligned אין די זעלבע פלאץ, אבער דאס אז דו האסט צוויי זייטן און דו האסט א ווענט פון א air conditioning איז די ווענט פון די air conditioning איז לחיזוק תקרי דעבידא, און ממילא איז נישטא קיין נארמאלע צורת הפתח. פיין, נאך אלץ, נו, מען לייגט אן א ברכה מיט זאכן, אבער די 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 חיוב מזה איז נישט דא. פיין. מיתיבי. ביי שער אכסדרה מפצת חיוב מזוזה. אה ניין, פיין, so דאס גייט שוין אריין אין די נעקסטע זאך פון א בית שער. so איך וויל נישט יעצט אריין, אפילו בעצם ס'ענדיגט זיך דא אויבן, אבער די עולם ווערט שוין אנגעצויגן, so דאס זאל מען לערנען שבת. ושלום.